Hello, ka nam mite ho jouse, tuni hin Golui Muchi episode number 16 a dingin jong tumun kihoulimna ipau toh hin avela nei thei a kom jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Hichun tuni in hiche Golui Muchi hin tosotna in ve jing ho ahin, angailu ho jouse chunga ka kipana thu ka phongin, tunia kihoulimna dinga hin, athumun a hin, ipu ipa te thi dan jat chom chom, chukit teng le kivui dan ho hi, kihoulimna hung nei ding kahi lhonin, hichun apatna pat a achaina chan ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Ahile, tuhin, thudoh nache ngal leu hen. Ipu ipa ten donthi khanthi kiti hi ipi kiseina ham? Chule itobanga thi ho khu kiseina ham hepa, hiche hi ave ho het thei dingin lungset tah in hin hilchen le chun kipa um inte. Langkhat a seina donthi kiti hi, donthi khanthi kiti hi, hilou a het thei chu. Ahijongle, ihet lou le chun hah kit na ve ta. Donthi khanthi kiti hi aneo lai. Akhandop lai, khangdoh man lou a. Dong sitset. Gopi tui bou ana bou, gotui don, gotui don bou ana bong ati khu te son na. Chu khu, adong lai a thi, aneo lai a thi tina chu, chu adonthi. Iti e. Nge, tuhin, khatna chu donthi, khanthi kiti chu, ahin nop lai tah na, vet nom um lai tah a, ahin khu lim ho khu na. Mi dia tam ho chu, kial dal pha hi a pasa nui lang si khu ha hu ve ta donthi, khanthi kiti. Akhan ki a thi ro ti. Ahile, tuhin abanin ana che jom kit le hen. Hichea hin buchup thi kiti hi ipi kiseina ham? Hin hilchen kit no. Buchup thi kiti hi tekahna chu mipa khat in chapa neilou beh. Avana sun ding um talou. Ahilou jongle, anina chun chapa tamtah nei, chapa jouse thi jou kei, neilou bep bep. Ama thi kit ta. Ajipa toh sun ding um talou. Abana ding um talou. Khang kitol teu ding pa chu buchup thi. Kum chai a kichai tina. In gap kiu kiu hilou a, achapa jong gap. In gap chapa gap ania kop ho khu buchup thi. Ama khel ding mong mong um talou chu buchup thi. Akichai del tina chu. Kisei sao be hen nang hile hepa. Ama khang thu kisei talou ding tina chu na. Ama khang kisei talou ding. Hoi pu jal thing nga khe ati ho chu ta. Kichai ding tho chu. Ahile tuhin kipa um in abana ana che kit le hen. Chi, ipu ipa te chun, mi khat chu athi ti ngai le hin, min vona chom chom ani chu in sei ta in na. Tuhin abana jong hin khat um kit in, lailam thi kiti hi, itobang ho khu kiseina ham hepa? Lailam thi kiti hi gomcha a sei dinga chu numei. Ji nei ta. Nu lam chom lou, lha jong kilha lou. Thi ro ta. Chu chu lailam thi. Ahile, keiho ka insung uva hin, ka pu te ho khat. Tilai chu kithet lai. Tulai hin, khantou ding in Bible toh ipi toh ivet uva le, doi kau kiti ho hi, akikhen khen e le kausi aum poi ti tau chu. Chulai chu kausi, namsi kithet lai, namchom namsao kithet lai. Chulai tah chun ka insung uva ka pu, ka pa te pa ho, pakit ho chu. Ka pu lui u ti di chu, ka pu lui u khat hin. Numei khat hi akisei ho atiu kausi ho chu. Hiche kichenpi pi khu, insunga kona ka kah diu. Koima cha na thu kinung sei lou ding. Akang that thei lou ding. Lailam thi a na thi diu ahi. Akitol tona khonung in chunu chu hung meithai na le chi ka pu toh chun hung kicheng. Na sei, ka seisa ahi tin ama tahtah in. Akang that talouvin, doi khit talouvin, achom a min. Hiche ka pu khat chun, Hiche hi nahi le tahi doi nahi lou a le. Lailam thi nahi di tai la ti le. Keiho langa khun Tangkhul khu lailam khun thah torong kiti khun ta kijom thala khu khat. Ta chama chun lailam a kathi le thing thing khun thah kati le ta tak. Atin, ama chu kichenpin. Athi ni tama chu lailam thia thi ahi ti. Achuti le, numei khat cha anei a, vo jong kitha lou, nulam jong chom lou, chanu jong kilha lou khat athi le lailam thi ati. Ahi chong chu kapu te hon, lailam thia nathi le te lailam thi chong chu ati. Te si he ka dong in, iteni chu kivet ka la chum chum ahin na. Khat in pasal ron khat numei ron chu ipi kisei nam, ipi ti ham kati le. Athi dan hoi lou, athi dan dih lou ho chu lailam kithi, thi kiti ahi ti chu. Henge, kipa me hiche lailam thi kiti hi in jong ana kihe kha behseh lou na, ana ki jong kija kha behseh lou ahin, ahinla tuni in ipau in kicheh tah in in hilchen peh uvin, hichun kipa um in, tuhin abana hin hepa thudoh hi chejom kit le hin. Thise thi dan le kivui dan kiti hi ipi ti kibol ham, itobang ho khu thise kiti ham, chukit teng le akivui dan pa hi na, iti kivui ham ti khat ni hepa, hin sei chen kit un. Thise kiti hi ina seisa toh kilou. Thise kiti chu kol a kitang. Sahang in atha. Khot soi a kithat. Gul in achuh. Ajat jat tampi um. Chu chu thise kiti ho chu pu le pa te chu ana pot uva, khomol a ngah uva, khomol a um uva, khovei langa kivui. Kapu chu nasei a ban chu thise hi ahung kiput phat leng khun kemma kiro a nu nu ma kipu, pun lui a kipu e pu ti chu. Vo ta kana khu a khot a keng kikana. Mol le kithilai chu kipu. A kutung a khu kikham a, a khao jong chu kitham lou a kia lha tho ahi ti chu. Hiti chu a putna pa chu thise putna chu tenkol a kiti ti chu. Hi tenkol chu kung, a kutung a ta jam uva, khovei langa hi avui uva. Chu chu thise chu deimo bol a kibol. A mihem pa chu kingai lou kidei lou ahipon. Abana a bena lou dinga deimo tah a kibol a kivui. Hi chu thise vui kiti e. Khosunga kipulut ngai lou e. Ahile kipa me, chu thise hi ipu ipa te chun, a mihem thetna ana bol ahipon na. Hitobang thise thina deium lou tah ichunga hung lhun u hi. Kathet uve tina. Abana umna lou dinga. Tina hin ti. Tah ana bol u. Kipa umin tuhin abana hin che kit le hin. Thise thi dan chu chi chung hin tin tuhin, thipha thi ti tau te na. Thipha thi hi ipu ipa te chun, ipi ti ana vui uva, chukit teng le, akivui dan pa hi na. Hiche hi hin sei chen kit un hepa. Thipha thi kiti chu pu le pa te chun tulai ho banga kipu a kholang peh a lhanmol a kivui jong um dan chu. Atamjo hi leitol a kivui chu. Pu le pa te chu. Het dan chu chai jeng. Pu le pa te chu atamjo hi leitol a kivui e. Leitol a kivui hi chu numei khat hi pasal khat toh kidei. Ama hi anu non in te nu non hin avet da a, lou gam a hi jana changa sol le nilhah khat hi. Thase tah a khu lou langa lou nga a che le jana hi. Arom apa khun alungset tin jana che chu alungset a che le lou pam agei le hana nui chu ama hi. Nui, nui, nui jeng chu o kin ba jong anun ayeng bol le thase tah cheng u ti mi toh khun nop tah nui bol hum e ta. Ajong le ko ham ka veng a ta ta le humpi khat ana nu. Ama chu salam in atha thu ti nui nui jeng chu. Ta ta ma hin champong kimat a humpi chu atuh le a. Aminu athi chu toh. Alol an tan a, asa ana tha chu. Ivo mi le dei mo te ta, alu chu insunga selut pi. Ama chu leitol a vui ta ve ti chu. Leitol a kivui hetna chu ipi ham ti le. Aban janga hi sakol mei hi chao janga pheh pi chu. Ajinu bon lam tol a jal ta. Jang sakol mei ban ja ji le nel kai se le. Ati chu. I phepi nu le leitol a imu tan. Sakol bei chu va hin anel kai sese le tala bol. Leitol a kivui ahi ti hetna ahi. Pu le pa te leitol a kivui ahi pha chu. Henge, thusim chu khatvei le sao tan seina hite na, angai kai. Ahi jongle chu ipu ipa ten thi pha thi ho, ahilou le thi sia thi ho chu in seinau, hichung hin tin tu hin. Ipu ipa te hin mihem athi teng le hin ku ilei jiuvin na. Ahinla tulai a, mihem athi teng le ku ilei dan le ipu ipa te ku kilei dan hi akikhehna um in na. Hiche pa hi ana sei kit hite. Ipu ipa te chun mihem khat chu athi teng le hin kivui ni dinga kutung kiti hi ana lei jiuvin na hepa. Hiche kutung hi ipi ti kilei ham ti hi in sei chen le chun kipa um inte. Kutung kiti khu aku hitai lei lha. Hiche langkai pa khu lou a, adung lang ti ham aneo lang pa khu. Hiche adung lang pa khu kong thon ham phari alei uva. Kong lutna ding kham kha lei jou phat u le. Hiche chu kong chu thol lut a, aku chu songpe khat a sin uva vu dan u. Hiche chu kutung kiti. Ahile, kipa um in tu hin na bana hin, kuchempai kiti khat um in na. Hiche hi hepa nang het dan a ipu ipa te chun ipi ti na lei uva. Ahilou le nang jong hin na lei kha ham ti jong chu hin sei chen u. Kana lap a chu. Chavangphai jong kana lei na lap chu, kuchempai hi. Kilai in tin, tun phat te ti phat le, agei kihoi in tin alai khu kilai tong kit ve ta. Chia tong a chu kong kikoi a chunga thing kisi a. Avong kal a na bo kitha ba chu kivu dan khu chu kuchempai. Alai a neo khat kichum lai pa khu kuchempai kiti. Oh. Nang a kichi sa jing en na. Tu hin thudoh khat hin sim kit le hin, hung kidong kit le hin. Tulai a mihem ithi teng uva le hin na, iman u ku pa hi ipi ku kiti ta. Chi hi ku hi jing chu. Gancha vuina thei jong, mi vuina thei jong ku hi jing chu. Oh. Amin vona chom jong um lou na. Amin vona chom ka het lou pi. Ahile kipa um e tu hin kuphei kiti hi hepa, na het kha am ahilou le ipi ti kilei ham. Kuphei kiti. Kuchong ka he. Dan hi adang lam tu le chu kuchong, kuphei, kurang kiti thakhat na ta. Jong le ama ro lam chu kuphei ati hin na. Kuphei hi ajou a chu ita ku ilei u le asao pa lang khu kivut ahin. Kutung chu. Tua hi, achom pa lang. Adung lang pa ta avai lang a khu. Arang kiho ra. Kutholna, kong tholna kham khu arang kiho ra. I sot a le kong chu lut mang jel ding. Oh. Hiche chu arang kiho ra. I vui ding phat le chi akihotna chu songpe kisi nga. Chi chu kivu dan pa chu. Kuchong kiti. Kurang jong kiti tin. Kuchong jong kiti na ve ta. Kuphei jong ti thei. Kuphei jong ti thei ta chu. Henge kipa um e tu hin achaina pen a dingin na hepa hiche hi hung kidong le hen. Pu le pa te chu athi dan dungjui a aku lei ding um ham. Um dih lou pi. Tehse khat chun katu, kathi ni le, kutunga nin lei ding na ma mong mong na jao ding nin vui ding ve ta ama dei dan a sei pa ta vui hui a. Oh. Chule ajinu ham khat in hom thoi a chu kuchong vut hu tin vui hu te teng le ta chu kivui hi a. Oh. Ama chu hiche hin chongpi hin ama chu chonjel hi le hin. Hiche pa chun kivui hen ti pa ta dan vang chu um poi. Oh. Henge kipa um lheh jenge tunia, isei u hi hile, ipu ipa te thi dan jat chom chom ho le, ku kilei dan ti hin na hepa. Hiche hi kipa um lheh jengin tunin ipau jong hi, phat sea golui muchi in kihoulimpi a, thuman tamtah tah hung kidong tua, aman jong in hilchen u chu hin tin, tunia jong episode 16 na dinga aman jong, phat man tamtah hin pe jal in golui muchi minin, kipana salam hin peng e. Kipa um e. Hiche ana ngai a, ana ve ho jouse, thudoh nei nom ahilou ahile, het nom um ahile, hiche comment section a hi thudoh ihin nei uva, athumun dungjui toh kitoh a ihin nei diu ahi ti jong hi achaina pen in temna kahin nei nom in, angai ho jouse Pathen in phatthei boh tahen.